baraka tele kutoka juu, na kaumo ina starehe. Asina yako ni pele.
hari abafite za agenda zo mutima bamaze bica abandi barababika mu mitima yabo. Abandi bafite za agenda banditse ngo runaka yamugiriye nabi, ngo ku kwezi ngo runaka yangiriye nabi, ngo sinzobzibagirwa ukugeza mfura. Nimushanyura ya majenda, nimushanyura, muzamura amaboko tuyashanyure mu izina rya Yesu. Haleluya! Ngo runaka uyangiriye nabi, winabi yangiriye, ngo sinzayibagirwa. Wabe n'abana banje ngo nizoba narapfuye, ngo abana banje bakabona inoje, ngo bazomenye ko yangiriye nabi. Wabari uwohoka, ibabari zuho. Amen. Icya gatatu ngo ni ukugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Abakozi b'Imana benshi bishwe no kwishira hejuru. Imana imukumuha impano yo guhanura, kumva ko yamaze kugera mu rundi rwego. Imana yamuha impano yo kuririmba, akumva ko yageze mu rundi rwego. Ariko ikimenyetso kigaragaza umuntu wazamutse azamanuka vuba, umuntu wizamura azamanuka. Iyo uciye bugufi, Imana izi kuzamura mu gihe gikwiriye. Semeni haleluya. Haleluya. Ngo Imana ikuzamure mu gihe gikwiriye kandi gishitse. Iyo uzamuwe n'abantu, ukinuliwa na wanadamu watakushushache. Ukinuliwa na Mungu ni lazima utakuwa juu. Cha mwanadamu kitakufa juu, cha Mungu kilazima kiwe juu. Ubuzima bw'Imana ikuzamu isikugeziriya ikugeshashiri, nta muntu ushobora kukumanura. Ariko abantu iyo batuzamuye bazatugezaho dushobora guhanuka tukavunika. Barangeza akabati n'ubundi twatubona tarafa. Timwakaza mono yakazaririmba ariko yakazabwiriza ariko yakenda ariko kubera ko wazamuwe n'abantu. Ariko wazamuwe n'Imana nubwo abantu bo kurwanya ntabwo wo kwigera umanuka. Ibitatu gusa ntabwo ari byinshi Imana ibashaka: no gukira, no kubabarira, no guca bugufi. Abantu bose bizamura ni abasi Satani. Muzikora umuntu uzamuka ngo abari jewe ugaragara, wari uboneka, ngo ni jewe, ngo ni jewe, ngo muri korari ngo abari jewe. Muziko kubera icubahiro abakorari iyo umwe aririnze ariko abakorari nabaye muri korari y'imyaka nkingahe, ariko mbona nimba ariyo nabagamo, nimba namwe ariko mumeze sinzi. Umukorari ukamusanga umukorari ngo ntibamuhaye ngo atere indi nano biraba muri komeje biraba. Tuza tubibona se hano, iyo umuririmbyi ataririmbye indirimbo taza kandi ari umuhanga si kuririmba, undi akaririmba ntaza mpe uzona atishimye, ariko afashe kuramya no guhimbaza akamashira mu mwete wose akakenera ngo twese dukoreshe. Ariko wa wundi we agiye kuririmba akaza ashaka no kundi uhagarara n'inyuma ngo bitagira. Ariko abakora Bibiri dusaba gufi
bugufi, ca bugufi kuko icyo ufite uragitishwe n'intizo. Semeni haleluya. Agaciro kwiriya rosanira amazi n'amazi izana. Iyo n'amazi ndagaciro ari amatiyo ndagaciro. Nukuvuga agaciro dufite n'icyo Imana yashize muri twe. Iyo ndaco ndagaciro abantu bo gukena. Amen. Semeni haleluya. Agaciro kacu n'icyo Imana yashize muri twe. Iyo witwaye nabi Imana ikakividura, nukuvuga ngo usigara uri empty. Basoke kucura. Numve indirimbo yahenza mukutu game nyiririmbira. Yote alimaliza yote msalabani. Yote msalabani. Mvuko bangi. Yote alimaliza yote msalabani. Yote alimaliza yote msalabani. Tuzoshogeza ninga twayifashe. Haleluya. Biblia yavuze ngo yewe mwana w'umuntu we nakweretse ikizi cyarico Imana igushakaho niki nugukiranuka nukubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Imana idushakaho gukiranuka, idushakaho guca bugufi, idushakaho kubabarira. Nakiri ijambo